Horas madihita saluhukna, shalom. Selamat hari Minggu madihita. Damang dok dainang di minggu sadarion hatani tu hatta marojahan sian sada Timoteus bidudua ayat sada rodi ayat pitu. Doh topik ni mingguta parsidohoton ni anak Kristen di politik. Damang dok dainang suku-suku nal sangat sederhana nebui pasahaton nami tikion ima yado hamu martangiang alusta pasti ya mulu pe na martangiangon olu sipata jepek sedang manang gajang adong do talenta ni zolma martangiang gajang jala adong do kemampuan ni zolma martangiang pola ikun baga begion hatana jala masalabok. Jala adong do muse jolma nama dok dirina dangi boto martangiang. Anggo ya kamanginang sasitong na martangiangon ikut dona hasomal honoton. Alana halak Kristen ikut do martangiang. Akana porsea ikut do mengulu di pertangiangon. Napas orang percaya adalah berdua. Jadi ditiki somartania kita na targuar mahita nang mate alanyaha dangarong be hosata dangarong be martania kita. Alani martangiang gawe sada hal yang sangat penting nekon dihanguluhon halak Kristen. Ditirupukon akamangina si Paulus manonahon tu si Timoteus mulu pe si Timoteus posoro pe ibana alai nunga saya totong itogu si Paulus ibana asa boy ibana pasahaton barita nauli paraton barita tu aka na porsea dohot pararaton barita tu aka naso manadda Jesus dopena damang dok dainang ditangiang nakaningan akan nahyata tanyakon somal dora akan ngulu siganu pari tatanyakon isarana ahi pasota si panganota yanakota na aka pakarjuata ala ditikion si Paulus manosoi paingoton jala menungguli si Timoteus asa unang lupa ibana mananyakon aka pamareta mananyakon aka raja dohot mananyakon saluhut halak tujuan na ahado akamanginang ima didok di ayat 2 molo tangiang na dipasahat tulebata humokop raja dohot salut parhuaso dohot nakang salut halak asa marsonang-sonang jala soharibu-ribuan di bagasan aka ulauna di bagasan sadok hadaulaton dohot hahormaton o manaking tujuan na molo olo hita naking mananyakon salut halak dohot aka raja dohot aka parhuaso o mane baru nabuteida nasalilingok kita holam mananyakon akan narekok dinguluta ternyata kita juga perlu mendoakan aka raja dohot aka parhuaso. Uri itu hatta molu teida dulungain raja manang aka parhuaso hira-hira dia masih tanya kono tunesida. Hira-hira mana ko tanya kono tunesida. Tengok ma molu raja manang parhuaso ima panggonggong namang gonggomi hita di dalam negara manang bangso termasuk do hita nungain na ginungkumanna jala ikom berengutta dona iya aka raja manang parhuaso naung dipilih debatarui gawe dalanna laho mangaleo tu hita aka hasonangan laho mangaleo tu hita nang aka narikot di bagasan aka hadameo atau merupakan sebuah tugas ni halak Kristen dona laho manangyakon pamareta nang aka panggunggomi
asa boharo tanya konota, asa unang nasida manibil, songon nasinurun dia bata lahu manggonggomi hita, asa unang nasida olom menyengsarakan rakyat, merhiti aka tindakan korupsi nasida, asa unang olom nasida mabahin lomo-lomona tu aka rakyat kecil, manang tu hita saluhuna, ala adong di nasida kekuasaanna. Termasuk dona kandingan di bidang politik. Ai molu pamarenta dot aka raja dohot aka parhuaso miat doon di bagasan mulu politik. Damang dok daina so tunggawi alergiro hatta molo dihatai politik. Sasitongna untuk mensejahterakan aka rakyat dipakai dona yang namanya wadahnya politik. Jadi tujuanna dengkeddo laho mensejahterakan akan lagi nonggomanna. Ali puasa gawe mabiar jol mamar politik. Sasitongna jol manaido nama bahen salah politiki. Anggo tujuanna ima denggaddona. Atong isima ulotan ngain. Diama kadang daina song halak Kristen kita gawe halak na olo mananyakon aka pamareta, gabe olo mahita parpangodianon, olo mahita na olo mananyakon nasida. Jujuk do tabiki molo ipatupa aka pertanyaangon manang permingguon arong do hata dua syafaat tate manang tanyang pangodianon. Disoma hita ikon gabe mananyakon aka pamarentata mulak tabana aka sisolhota aka salu halak nakaningan aka musutta pena aka pergarejo perlu tanyakon ale tidak mak hina argani nagabe pendua syafaat nyana kamanginang ake mollo pena hita mol disuruh lau martangiang apalagi mulu 70 atau songna tartokut dona songna hitir isi benar si biasa hon dona lahu martangiang. Dan mulai mak kamangina alana tetiru mak boharo Yesus gawe pendua syafaat tuhita. Ibana nagawe pertangiang namanya kita tu debata atau masih belgaru HP upani jol mana olo mananyakon akadonganna mananyakon pamarenta mananyakon seluhuna. Songo Yesus naung mananyakon hita aka berdosa. Songo na tersurat di 1 Timotius bidu 2 ayat 5 ai sadado debata jala sadado nang pamulu ni debata doho jolma ima jolma Kristus Yesusi. Dilehodo dirina bahin tobus humokop saluhut. Ima si hati dakonoton ditiki hadenggananna. Yesus Kristus menjadi figur, menjadi contoh gabi si partangiang na mangodihon hita tu amai. Atau kita pihak kamanginang olo mahita gabi si partangiang olo mahita menjadi pendua syafaat ala parhitia dohita tu debata mananyakon aka narekot. Jangan takut bahwa berdua itu adalah hal yang sangat menyenangkan. Atau tatanyakom ma negara tahun tatanyakom ma aka pejabat asa mardaran nasida opartulomo ni rohani debata. Pasido hotota son halak Kristen kita di politik. Mari kita mendukung pemerintah. Mari kita mendoakan pemerintah. Ido parsido hotota. Alana nunga dipilih debata aka pamareta, aka panggonggomi, laho mangalehon aka kesejahteraan tu kita. Atau mari kita mendukung pemerintah kita untuk mengambil langkah yang lebih baik alai totoma tatanyakon asa uduk nasida tu debata. Asa biar rohana sida diakka saluhna ulaunna asa diingok debata di ulanna atau tu hatama
na mangajari hita, na mangalehon gogo tu hita, dina lahu pertanian, na manangakon nguluta, na manangakon saluh na rekod tarlumobi pamarentata horas madita saluhna. Amin.